Да, сижу, вот я и стараюсь. Погото не отвара няма. Да, да. Я да се знала, сигурно не пуши. Јао, Боже. Направила сам во свог живота шпанску серију. Али, знаш шта? Ту што си урадила, никад не може ту. Никад ту не чопра со своје мајка. Шта ти учини с мину услугу, да ти кажу? На више полје. Али, у фокусу. Sad budem. Sami si to. Evo ću ti svatku žabu. Što svađa? To što mogu zamisliti sad da se idem ponovo, brate. Ma ti ne bi se nikad dala više. Ako moram. Što ne bi se udala za Andres? Ne, udala bi se, ne bi ono bilo u tom fazonu sada ja nešto. Ja sam prošla to kako sad bi snula.